nung tiparasa ke video no yakari tatang kore suru ni pai thang jor nai than ni o video no bising tiparasa rong ni bagai berai no important kok tongo ke nung boni che o important kok no la som nai than ni I love you and I'm sorry आपका बेटा को हम बचा नहीं सका लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको जस्टिस आपका फैमिली को जस्टिस मैं दूंगा baksa wansa rok chini borok no belen no jori jaga naisigi maya a bagai no chin tiparasa rok thamchanga ke hamnai ai pa no chin tiparasa rok politics be kubului tiparasa che wale sole ongui tongma norok bon nungui tong lai thani salo khorok cha tiparasa parmeshwari ang mugo wansa rok bui toy putha ba a kokna ro baksa ke saimanna te baksa ke saime atangna a bagai no poila to paithak jor ke saimanna bagai paithak jor nai tongri joto bujiman sikang bini chini mung sanai o tiparasa ni mung parmeshwari ang a bosro no class 12 pass ngui college kadra bini babuni mong khorgoram yang laitanai 7 July o salmari sanja jorabo tiparasa parmeshwari ang konda sorani anando melao thangka and bo thangma jorabo no lama kinaro wansa bulai tongma nukha a jorabo no tiparasa parmeshwari ang bujogo tongna wansa no nugoi cinema bai yakti sai bunai alka wansa ro no mana khlaika norok bono ta bulai sidi bini kisa brand dus tongo ang bono kaham kena sinio yakal sidi hinde okisa sama bai orani ujoto wansa ro 27 jona borok miliyoi tiparasa parmeshwari ang no joto wansa ro kuthumoi bulai laso ke yakar kalangmani yagulo kamne lukurok te nokni borok saimanoi gonda tuisan hospital tirang laika but achuk serious ne orona gago JB hospital rohor rijaka tei tamole sanai haipano 4 din pore te bi sak te hamya te sami amone bagoi 12 July ke bothika te orono important ko khujate kalayo chin tiparasa no ke wansa rok beleno naisili koi naimia tamoni kele sikang purabo kumar garo wansa rok chin tiparasa megara tiparasa bo bukha e DDC college bo chin tiparasa no wansa rok kutumoi bet oi pulema chitukha te o mai keno tabo ke direct no o chin tiparasa no bothar marok je nuksio tamo kele chin tiparasa no ke wansa rok tongo soho sorol asu noram phene wansa no bo chin tiparasa rok obono sanata nai chin tiparasa rok jodi dus khaimani tongo ke wansa rok bumano chin tiparasa rok kuno khaimia right kintu chin tiparasa rok kuno dus korei oronu wansa rok kisamisa bumano haipana nung buthana ni kuno odikat kore abo chin tiparasa rok joto miliyo okongno joto ma sanai tiparasa rok miliyo no wansa rok ni bagoi chin yak mati sai